be ti poser question na ala na ndö tënë ti financement. Parce que lani après so si kodro ti e atraverser amoment difficile, kodro ti e ague na élection présidentielle na législatif awe. Kodro ti e mbeni délégation alondo na Centrafrique aga na Bruxelles. Ala ga na Bruxelles, ala su maboko na gbe ti ambeni ambeti nginza ti hunda financement. Et tongana e baa na le ti e na Centrafrique à présent, tongana ambeni a-effort ayeke passer, ambeni a-ita ti e so ayeke na ndö ti poroso ayeke tene ti ala que MCU laa vo goudron ayeke leke lege. Wala gbia ti kodro laa asigi na nginza na poche ti lo ayeke sara ambeni a-investissement na kodro, wala ayeke leke école na kodro. Mais ala so si ala hinga tënë nzoni na ndö ti tënë ti dossier ti financement, ala so ala yeke watokua ti baa daa lezo. Est-ce que a-effort so ayeke passer actuellement na Centrafrique ayeke effort ti mbeni parti politique oko, wala ayeke effort ti acentrafricain, centrafricaine kue? Mbi ayeke mbeni sujet so ahon ndo ti gbungo li ti mbi, si mbi ye titene mbi hunda ala so ala yeke aussi watokua ti baa daa lezo, titene ala tene tënë na ndö ni. Est-ce que tongana laso atene tënë na e na ndö ni nzoni titene apermettre titene e ma? Baa, hundango ndo ti mbi laa. Honorable député secrétaire général ti KMK. Ita ti mbi, ngambe ti mbi Romaric, mo baa na ya ti ambeni akodro wande so e hinga so mo yeke wara amilliardaire. Mo gue gi na Cameroun na tere ti e ge, mo gue na ndo ti aBamileke, mo yeke ma atene amilliardaire. Fotso, aFotso, ala yeke mingi na mbage ti Cameroun. Mo gue na mbage ti Côte d'Ivoire, ala sisingo. Mo gue na mbage ti Nigeria, mo ma tënë ti aDangote. So ayeke mbeni so lo yeke na nginza aussi mingi. Mais e so na Centrafrique e hinga tere kue so. Nginza ti e laa e yeke na ni. Si fadeso mbeni zo alondo ande atene ni yeke ti na nginza mingi, non. Ayeke tënë ti wataka. Kodro ti e, e yeke quand même na chance titene laso akodro wande angba ti continuer titene amu na e maboko. Mo baa mo tene fade mbeni kpengba tënë ge. Mais ti na moment so si élection so si e gue daa, ayeke élection so ayeke difficile. Mais e gue e voter président. E voter adéputé. Awatokua bada lezo. So e voter ni awe so, élection so e gue lani daa so, zo oko ake poko ni ape. Kandaka na mbeni tango ge mo baa ando lani, mbi tene tënë ti histoire kete titene, tënë ti mbaye, titene a-ita acomprendre atënë so mbi yeke tene laa na akui so. Mo baa na mbeni tango ando giriri, 1980, 81. Tongana David Dacko agagné élection, Patassé ake poko ni. Wususu ati na ti kodro, Dacko abaa atene wususu aga ande na guerre civile, lo mu pouvoir, lo mu na Kolingba. Si na mbeni tango ge nga aussi si, so si Bozizé aga na ndö ti kodro, lo gagné élection, mbeni bongbi asigi, iri ni ayeke FARE. Front d'annulation et de reprise des élections. So lani Nicolas Tchouanga ayeke na ndö ni, so lani Ziguélé ayeke na ndö ni. Tënë so laa si ague ngbii si tënë ti Seleka aga asi daa, abaa gigi. So ni so il faut e dabe ti e na so. Mais so si e gue na élection so apassé, si gbia Touadéra ako na ndö ni mbata ti gbia so, zo so si lo na lo ague na deuxième tour so, ita ti e, Anicet Dologuélé, lo ye poko ti élection ni. Ataa so si ambeni zo atene non, mo ke élection ni, ma ti e ayeke na lege ni pepe, lo tene. E sara élection ni tene siriri akiri na kodro ti e. Mbi Bertin Beya, tënë so mbi yeke tene so, mbi za au défi gbia ti kodro. Tongana tënë so mbi tene ayeke vene, ala ti MCU, ala hunda lo. Ma ti lo yeke lani na ndo wa, ancien vice-président ti KNK. Mbi gue na yanga da ti lo. Ma ti Bozizé atoka mbi atene mo gue na message de félicitation mo mu na lo. Il était élu, on doit faire la paix, il faut reconstruire le pays. Baa, orientation, instruction so Bozizé amu na mbi ayeke tongaso. Si mbi si na yanga da ti lo, je cite des témoins. Mbi si na yanga da ti lo, mbi wara Sarandji. Donc tënë so mbi yeke tene ayeke vene, Sarandji, ancien premier ministre, mo démentir Bertin Beya. Mbi wara Dengbe Sosthène, so actuellement lo yeke directeur de cabinet na ministère ti intérieur. Sosthène Dengbe, tënë so mbi yeke tene, mo gue si ngbene zo ti KNK laa. Tongana tënë so mbi yeke tene ayeke vene, mo démentir mbi. Mbi wara ala. Ala ota, ala duti. Ala za président Touadéra na milieu. Mbi na ti délégation ti mbi so mbi yeke na ndö ni, Guénébé Makeda, porte-parole ti parti KNK. Professeur Kpamon, so lo yeke professeur ti histoire na université de Bangui, lo yeke daa. Maître Opalayen, so lo yeke avocat, lo yeke daa. Et c'est comme ça que mbi mu lettre de félicitation, mbi mu na président Touadéra, mais mbi tene na lo. Mbi tene, monsieur le président, oui, mo gagné élection présidentielle. Mais na Assemblée nationale, mo yeke na majorité pepe. Ma ti système ti démocratie ti e so e copier na ndö ti amunzu poto ge so, ayeke système titene ayeke gouverner grâce au parlement. Tongana mo yeke na majorité ape so, e yeke vivre na mbeni instabilité. Mbi baa mbi tene so asoro mo awe so, il faut que mo gi poko ti ambeni azo so si zo tongana Dologuélé, titene mo sara union sacrée. Mo gue mo baa lo, mo féliciter lo, ma ti lo ke peko ti élection ti mo pepe. So ayeke mbeni comportement républicain citoyen. Baa, ndani so si Touadéra ague lani na da ti Dologuélé. Si lo tingbi tere so, non, mo zia mbi lege kete, mbi fa tënë so titene acentrafricain ama ni. Ma ti laso ayeke moment ti vérité. Ni laa. Donc, lo gue kâ. Lo gue lo féliciter lo, union sacrée so ague na lege ni pepe. Et c'est malheureux. Parce que lo laa si lo buba tënë ti union sacrée so. Il n'a pas fait les efforts nécessaires pour que le pays puisse se réconcilier avec lui-même. C'est lui qui est responsable de cette situation. Use tënë ti mbi ayeke ti so mbi tene na Dologuélé, mbi tene non. Ita ti mbi Anicet, tongana réunion ti Bruxelles ayeke daa, alingbi mbi tene mo gue na Bruxelles. Hunda Dologuélé aussi. Est-ce que tënë so Bertin Beye atene so ayeke vene wala ayeke wataka? Ma ti na jour so e yeke sara réunion so ayeke na da ti représentant ti MINUSCA, monsieur Parfait Onianga. Mbi yeke citer na mo asource titene mo peut ti vérifier. Zo kue apeut ti vérifier. Anicet, mbi gbu gere ti mo, ita ti mbi, faut mo gue na Bruxelles. Lo tene mbi atene, ah, mais ka tënë so ni gue na Bruxelles, mais ka président ayeke ye tënë ti ni ape, lo ye tene ni gue ape so. Mbi tene non, il faut forcer les portes, il faut y aller. Ala gue ape na Bruxelles, mo wara Ziguélé, mo wara Dologuélé, lo président Touadéra lo yeke daa, madame Epaille ayeke daa. C'était une image extrêmement intéressante que nous avons montrée à la face de la communauté internationale, d'une classe politique responsable, où les gens se sont retrouvés ensemble pour parler d'une seule voix, sous le leadership du président de la République. Mawa ni so si aye so na poko ni mo baa apassé na Bruxelles, ye ni ague na gue gi mbringa mbringa. Mais laso titene mbi kiri na ndö hunda ti mo, mbeni zo oko si amu nginza ti bozo ti lo si ayeke lekere lege wala nginza ti parti politique wataka. Ma ti e hinga tere na ti Bangui so kue. Na ti Bangui so kue e yeke gi azo ti mawa. Mbeni homme d'affaires so ayeke na Bangui so aye ti lo na ndo wa, so ayeke tënë ti wataka ti nyen? Dangote ayeke na Bangui. Fotso ayeke na Bangui. Monsieur Noutchogouin so lo yeke Bamileke so lo yeke na Bangui. So atene ayeke amilliardaire. So ala gagner nginza ti ala ma ti ala sara ye so commerce. Ala sara affaire ayeke na Bangui. Non, e za ti anda centrafricain. Tongana e mu nginza ti État si e za na bozo ti e, alors e tene tënë ti vene pepe. Donc mbeni parti oko si ayeke lekere école ape, mbeni parti oko si ayeke lekere lege ape, si ayeke lekere hôpital ape, si ayeke toka amètre ti afa mbeti pepe ti futa afonctionnaire ape. Tongana laso ayeke futa afonctionnaire ayeke nginza ti communauté internationale. Mais normalement, si on était des bons gestionnaires, normalement, si on se disait des grands intellectuels, des grands diplômés, nginza so si ayeke ngba si ayeke payer impôt, ayeke payer douane so, e mu fade nginza so e tene e investir na ya ti asecteurs sociaux de base, éducation. Baa niveau ti amolenge ti e ati complètement. Laso zo atene na mo atene ni yeke na DEA, ni yeke na maîtrise, lo ga ti su mbeti, ayeke ye ti vundu. Laso zo atene ni yeke na baccalauréat, lo ga ti sara tene français, ayeke ye ti vundu. Avenir kodro ni ayeke na ndo wa? Ayeke na ndo wa? Baa, donc, e za vene, e za tënë ti nzingo nginza. Ma ti nginza so e yeke nzi so e baa e tene e yeke na nginza mingi. Ambeni ita so lani e hinga ala yeke inspecteur ti impôt. Fadeso ala sigi na da ti étage. Oh, so e hinga tere kue so. Hein? Les nouveaux riches de Bangui. Grâce à l'argent de qui? Grâce à l'argent du contribuable centrafricain que vous volez. Donnez la preuve que vous avez hérité de richesses parce que vos parents étaient tels, étaient tels. Ce n'est pas le cas en Centrafrique. C'est le patrimoine de l'État qui est dilapidé, qui est détourné. Voilà la vérité. Merci Wakwasu, merci monsieur le secrétaire général. Na apendere aréponse si ala mu na acentrafricain, ita centrafricain, centrafricaine, e na mo laa e yeke baa tere so, mê ti mo ayeke ti ma na ndo, le ti mo ayeke ti baa na ndo, e na mo ayeke ambeni a-inquiétude, wala ayeke ahundango ndo, wala ayeke abibe, wala ayeke aye so e yeke gi be ti e na ndö ni, e besoin lumière. E besoin talato titene ati na ndö ni, titene le ti mbi na mo centrafricain abaa polele ye so apassé na kodro ti e na mo. Mais e ye titene asigi na yanga ti mbeni politique, ça veut dire homme politique, so si maboko ti lo ayeke na ya ti kodro kâ, so le ti lo ayeke na ya ti kodro kâ, so lo aussi lo yeke watokua ti badalezo, so lo aussi lo représenter mbeni kama poroso, so lo aussi lo hinga comment kodro ayeke fonctionner. Ni laa si e poser a-question so na kota zo ti e so si lo yeke na milieu ti e. E yeke avancer na ya ti ahundango ando ni. Tongana lege ayeke daa fade mbi yeke mu ande tene na ala ita centrafricain après. Mais mbi yeke avancer. Yaya ti mbi Blaise Nzapa Gaza, kota zo ti mbi na finance, mbi bara mo, mbi bara zo wa Didier Fred, zo wa, mbi bara Empereur, mbi bara zo wa a-ita centrafricain, Empereur Gossi, mbi bara mo. Yase André Koy atene bravo, monsieur le secrétaire général. Drapeau, azo mingi ayeke mu na ala gonda, félicitations, monsieur le secrétaire général. Parce que atene so ala tene ni ati na mê ti acentrafricain nzoni. Mais, monsieur le secrétaire général, parlons maintenant de KNK, notre parti politique. Pourquoi mbi tene e tene tënë ti KNK? Mbi ye e tene tënë ti KNK na ya ti organisation ti KNK. Parce que e yeke gue actuellement so na élection présidentielle et na élection législative. Na ya ti angoi so ayeke ga, KNK aussi adoit ti gue na élection. Ni laa si mbi ti tene tënë na ala, ti hunda ala, wakua so ti parti, titene ala informer a-ouvrier na a-ouvrière ti parti. So ayeke na Bangui, so ayeke na France, Canada, États-Unis, ala so ayeke na Chine, ala so ayeke na Afrique kue. Tënë na ndö ti redynamisation ti a-organe de base ti parti ayeke tongana nyen. Projet ti nyen laa ala en tant que wakua so ti parti ala yeke na ni na ndö ti a-organe ti base ti parti, parce que parti ayeke fonctionner gi na ndö ti a-organe de base. Message ti nyen laa ala yeke na ni ti lancer na mbege ti a-ouvrier, ouvrière so si na ya ti abruit so asi, ambeni ala refroidir, ambeni division aga, amusulman mbeto agbu ala ti sigi ti gue na milieu ti achrétien. Message ti nyen laa ala yeke na ni titene ala tene ni na a-ouvrier so si ala kiri na peko, wala ala so si ala yeke na machine ti kua na maboko ti ala? Message ti nyen laa ala yeke na ni titene ala mu na a-ouvrier, ouvrière titene ala zingo na kua ngbanga ti organisation ti parti ti gongo na élection présidentielle na législative? Tënë ayeke na ala, kota zo. Mais singila mingi ita Romaric so si mo ye titene fadeso e tene tënë ti kodro ti e en général, ka so ayeke important, mais fadeso e kiri na tënë ti Kamaporoso so si gbia Bozizé lo yeda si lo soro mbi titene mbi duti wakua so ti parti ni. Tongana lo soro mbi ayeke na tango so si mo baa lo londo na ndö ti mbata ti gbia awe. So afa atene ayeke situation so ayeke difficile. Siège ti e, aSeleka ague amu ni, ala duti daa. Abuba archive ti e kue. Acompte ti parti ni so ayeke na ya ti banque, tongana Banque Populaire Maroco-Centrafricaine, BPMC, ala kanga, za maboko na ndö ni. Aso si ayeke na CBCA, za maboko na ndö ni. Donc moyen titene e sara na kua ni ayeke daa pepe. Kandaka aussi mo hinga mo tene avoir ti président Bozizé, avoir financier j'entends, agelé ni kue tënë ti asanction ti Nations Unies. Donc mbi sara kua ni na ya ti moment so ayeke difficile. Mais quand même e gue na kua ni. E na mbeni kete équipe, e sara kua ni avec courage, avec détermination. E gue na élection, e wara neuf députés. Député gumbaya. Laso e kiri miambe ma ti e zi mbeni oko biani biani ma ti sioni comportement ti lo. So ayeke Watoka Badalezo Dimbele Nakwe, député ti Soso Nakombo. Fadeso e ngba gi miambe. Ataa so si e hinga e tene nombre ti e ayeke diminué ande so, e mu décision ngbanga ti kua so lo sara ayeke na lege ni pepe. Maintenant e wara député miambe, e ngba ti gue na kua ni. Kua so na ya ti lango so e commencé ayeke nyen? Ma ti e baa e tene kodro ni akono mingi. E baa e tene il faut que e gue na mbage ti akete akodro ti e. Si mo baa lani e commencé ge, e gue d'abord na ya ti Lobaye. Lobaye ngbanga ti nyen? Ma ti Lobaye ayeke mbeni kodro so na ya ni président ti kodro ti e ota asigi daa. Kozo gbia ti kodro ti e Barthélemy Boganda ayeke zo ti Lobaye. Use gbia ti kodro ni ayeke David Dacko, zo ti Lobaye. Ota gbia ni ayeke Bokassa, zo ti Lobaye. Donc e gue d'abord titene e bara mémoire ti akota zo kue, a-illustre président so ala sara kua ti kodro ni kozo so. E gue d'abord titene e kuku na gbe ti ala titene e hunda bénédiction ti ala avant titene e continuer kua ti e. Baa nda ti gongo ti e na Lobaye laa. Si ti use kapa ti kua ti e ni so atene use étape, deuxième étape ti kua ti e ni, e gue na Mambéré-Kadéï. Ça aussi, c'est une démarche qui obéissait aussi à une exigence. Mo hinga mo tene Barthélemy Boganda ague alu drapeau ti Centrafrique na mbage ti Berbérati, si kiringo ti lo, lo sara ndao ti lapara, si lo na aFayama na aKangala, lango ti ala ahunzi. Donc il fallait aller à Berbérati, dans la Mambéré-Kadéï. Troisième étape, e gue na ya ti Ouham. Ouham ayeke fief ti e. Ayeke fief ti e, donc il fallait que e gue na ya ti Ouham, ma ti Ouham ayeke ndo so si aSeleka ague lani kâ, ala sara sana daa mingi. Mingi. Il fallait que e gue titene e encourager amilitant ti e titene ala duti na confiance na peko ti parti. Mais après ça aussi, na ya ti arrondissement ti Bangui, e sara kua mingi ti redynamiser arrondissement de Bangui. E za mbeni équipe so a existé depuis, iri ni ayeke Kokoy. Kokoy so ayeke kua ti lo ayeke nyen titene lo laa lo yeke sara kua titene lo détecter apotentiel candidat, ma ti mo tene fade tënë ti préparengo élection législative et puis présidentielle. Ti présidentielle e yeke na gingo be ape. Ma ti e hinga e tene candidat ti e ayeke François Bozizé. E hinga e tene laso lo do Bangui, e yeke gagner élection dès le premier tour. Je mets quiconque au défi de me dire le contraire. Car so si lani akanga lege na lo mbata mbata titene lo duti candidat ape so, ambeni amilitant ti e amu poko ti Touadéra. Laso Touadéra ayeke bere lo na azo MCU. Mingi ti ala so ayeke na MCU laso so ala yeke lani na ndo wa? Mo mu Didacien Kosi Matchi. Mo mu azo so, azo so. Ala yeke lani na bongo ti zo wa? Gi bongo ti Orange. Donc ambeni amilitant ti e mingi so gbia Touadéra ague ahanda ala, surtout na ya ti Ouham, atene ala voter mbi na ya ti Ouham, fade Bozizé ayeke kiri ande na kodro ti lo ande. Lo utiliser zo wa? Ngaïssona so lo mu laso lo tokua lo na CPI. Mo ma ni, Ngaïssona si ague asara campagne ti Touadéra na ya ti Ouham. Zo tongana Toko Fessé, mbi yeke citer exemple concret na mo, azo ni ayeke mingi. So ala mu poko ti lo ma ti tënë ti vene, tënë ti wataka. Il a usé de démagogie pour tromper les électeurs du KNK, notamment de l'Ouham. Mais so kue lo sara aussi na Berbérati, lo sara aussi na mbage ti Lobaye. Parce que lo si kâ awe, lo tene tënë ti vene na ala, tënë ti wataka. Ala hinga lani mbi sara kua gbe ti Bozizé, mbi ngbere premier ministre ti lo, tongana ala voter mbi, Bozizé ayeke kiri ande. Ala ma tongaso kue, mo hinga azo aye Bozizé mingi. Ala tene oui, e voter lo. Et puis mbeni mbage ti côté ti KNK, ambeni ague na poko ti Dologuélé. C'est comme ça que ala gue na deuxième tour. Mo baa. Donc vérité ni ayeke tongaso. Donc na élection présidentielle, e yeke gi be ti e ape. E hunda dernièrement na moment so e sara conseil national na mbage ti CEMAC. Après CEMAC, e gue na Bossangoa. E sara lango oku na Bossangoa. E tisa président fondateur ti e titene lo ye poko ti hunda ti e. Lo ye poko ti so amunzu atene sollicitation ti e titene lo duti candidat ti e na élection 2020. Et e pensait que plus rien ne s'oppose à ce retour. Baa ndani laa si e mu avocat na ya ti lango so. Parce que la bataille aussi sera une bataille juridique. E mu pakara Nicolas Tiangaye so lo yeke ngbere bâtonnier. E mu avocat Panda, ngbere bâtonnier ti kodro ti Bénin, e ngbere président ti Cour constitutionnelle ti kodro ti Bénin. Donc na ya ti lango so ande, kua ti ala ayeke londo titene tënë ti kiringo ti Bozizé aposer problème encore oko pepe, parce que nous avons la démonstration juridique que nous pouvons apporter, que rien ne s'oppose à ça. Donc bref, e yeke actuellement na ya ti processus ti redynamisation. Mbi ga lani na mbage ti Poto ge aussi, mbi sara réunion na ti ngbere président so ayeke lani ge, ita ti e, ouvrier ti e, Gunebana Simon Fekiram, tere ti lo ayeke na songo ni. Fadeso lo mu ti sara kua ni tongana ti kozo pepe. Donc e baa titene e za mbeni kete comité ad hoc titene e leke ya ti comité, bureau ti France, KNK ti France, Europe. A-ita so ayeke na mbage ti États-Unis, ala yeke na mbage ti Canada, ala yeke na mbage ti Bruxelles, ala yeke ge na ya ti Poto ge, ala kanga be ti ala. Bureau politique, atënë so kue si ala yeke tene, adema ti ala, ahunda ti ala, so ala ye titene e ga na tere ti ala. Tongana ita ti mo aye mo ape, lo peut ti tisa mo pepe. Donc ala kanga be ti ala, bureau politique angba ti organiser tere ti lo titene e ga ande na mbage ti ala titene e na ala e reprendre parti aussi na Afrique. Mais ye so kue ayeke passé, mo ita so mo yeke ouvrier wala ouvrière. Oui, tënë ti na popo ti e. Mais tënë ti famille ayeke tongana pembe na langue. Ala yeke te tere, mais mene ni akiri gi na ya ti mo, ala yeke ke tere ape. Donc tongana tënë apassé ando entre e, tënë ti sewa laa, e kiri e duti e wara pardon na popo ti e. Ma ti tongana e KNK so laso si mbi yeke tene tënë na mo, mo yeke vrai militant, militant ti KNK, ouvrier, ouvrière, mo ma tënë so mbi yeke tene na mo laso. E yeke hunda réconciliation na niveau ti RCA mobimba. Mais tongana mbi na mo na ya ti KNK ni, e pardonner tere ape. Fade parti ni ayeke marcher tongana nyen? Baa, akota zo ti kodro ti e atene, na ya ti mato ti ala atene, likundu ayeke londo lakue na da ti mo si ayeke fâ sewa ti mo. Mo laa mo yeke mu sewa ti mo, mo sigi na ni awe, si likundu asara sioni na ita ti mo. Donc il faut que da ti e d'abord e lekere ya ni, e balayer ya ni. Aplace so ni asaleté ayeke lani daa so, e balayer, e sukula ni pendere. Titene kekereke e veni KNK e réconcilier awe, si e yeke réconcilier acentrafricain. Ma ti poroso so si e ye titene Na mbage ti KNK na ngoi so, e tene Bozizé lo sara titene lo rassembler acentrafricain kue. Tënë ti mara ayeke daa ape, tënë ti religion ayeke daa ape, tënë ti parti ayeke daa ape. Mais tënë ti réconciliation véritable, tënë ti siriri na popo ti e titene e baa comment e yeke mettre en exploitation arichesse ti kodro ni ati mingi. Baa kete kodro tongana Rwanda. Mbi gue na Rwanda, a iri atene kodro so kâ ayeke le pays des mille collines. Ala yeke na nyen na Rwanda, à part le thé qu'ils produisent? Mais laso ala ga mbeni pays so a iri atene pays émergent. Donc Centrafrique ayeke na potentiel kue titene lo ga aussi kekereke un pays émergent, à condition d'avoir un leadership, ce que nous n'avons pas aujourd'hui, malheureusement. Parce que De Gaulle a dit quoi? De Gaulle a dit, être président, c'est symboliser la clé de voûte de l'exécutif. C'est-à-dire, mo laa mo yeke pièce maîtresse. En tant que chef d'État, ti mo laa mo yeke impulser adynamique. Or, e baa lani tene lo yeke premier ministre, lo manda kua na gbe ti Bozizé nzoni so afa na lo kua ni so. Parce qu'il n'a jamais été ministre, il n'a jamais exercé une fonction gouvernementale par le passé. Le poste important qu'il avait eu, c'était le poste de recteur. Et c'est de ce poste de recteur que Bozizé a fait de lui, que Bozizé l'a fabriqué. Je dis bien fabriqué, je pèse mes mots. On n'a qu'à me dire le contraire ce soir. J'ai du respect pour le président, mais c'est la vérité qu'il faut dire aux Centrafricains ce soir. Bozizé l'a fabriqué. Et beaucoup croyaient que, ayant appris certainement beaucoup de choses auprès de l'ancien président, il allait effectivement opérer la rupture dont il a parlé, ce qui n'est pas le cas aujourd'hui. Donc il y a un déficit grave de leadership. Aux yeux du KNK aujourd'hui, il ne faudrait pas s'en prendre à des seconds couteaux. Ce que j'appelle second couteau, c'est qu'on cherche toujours à dire, ah non, c'est pas la faute de Touadéra, ah non, c'est pas la faute de ceci, non, c'est la faute des conseillers. Mais qui a nommé les conseillers ? Je me permets de vous livrer à votre méditation, chers compatriotes, vous qui me suivez ce soir, de vous livrer une réflexion de Machiavel, qui disait ceci : la première conjecture qu'on peut faire d'un homme d'État et de sa cervelle, c'est de voir les hommes qu'il tient autour de lui. Dans le commandement d'un État, dans la conduite des affaires d'un État, c'est le chef de l'État qui choisit les collaborateurs. Il peut se tromper sur ses choix, ce qui est humain. Mais lorsqu'il s'est rendu compte qu'il a fait de mauvais choix, il doit systématiquement relever ces derniers. Politique ayeke tongana pikango ballon, wala basket, wala handball, wala football. Entraîneur so ayeke tongana chef d'État laa, lo ga ti gue ti pika ballon ti lo, lo yeke za meilleur attaquant, meilleur milieu de terrain, meilleur défenseur, meilleur gardien de but. Mais tongana lo baa na ya ti pikango ballon ni, même avant mi-temps, lo baa que, ah, lo so pikango ballon ti lo ni ague na lege ni ape, lo sara tongana nyen? Lo zi mo so, lo fait rentrer mbeni joueur so lo hinga atene tongana lo so lo linda, e yeke marquer but. Tongana lo yeke attaquant, tongana lo yeke défenseur, tongana e za défenseur so ge, but ayeke linda na e camp ti e ape. Voilà le travail d'un dirigeant politique, ce n'est pas compliqué. Or aujourd'hui, le pays se gâte. Ça ne va pas, mais le président continue avec les mêmes. Voilà, c'est ça la réalité. Et quand une équipe ne marche pas, on dit quoi ? On change cette équipe-là. C'est pour cette raison que nous appelons 2020 à un changement de ce pouvoir qui a trahi l'espoir du peuple centrafricain. Il n'y a pas d'autre mot pour qualifier cela. C'est un acte de haute trahison. L'espoir que ce peuple a placé dans ce président, c'est cet espoir aujourd'hui qui est totalement remis en cause. La feuille blanche que le peuple centrafricain a confiée au chef de l'État, cette feuille se noircit au jour le jour. Nous allons de déception en déception. Jusqu'à quand ? Nous allons remettre le sort du peuple centrafricain entre les mains de qui ? De la MINUSCA ? Alors qu'on voit très bien aujourd'hui comment la MINUSCA assiste complètement en spectateur devant ce que Ali Darras fait, les provocations, les humiliations, les menaces, les crimes, surtout ces derniers temps au niveau du Haut-Mbomou. Non, ce pouvoir a donné la preuve des limites dont il est capable. Donc, changeons simplement ce pouvoir en 2020. Peut-être que 2020 peut être trop long. Nous allons examiner aussi la question. Je suis disposé aussi à vous parler d'une procédure que nous les députés, et ce que je dis aujourd'hui ce soir n'engage que moi, Bertin Beya, c'est la procédure de destitution du chef de l'État. C'est l'annonce que je voulais vous faire ce soir. Aux États-Unis aujourd'hui, vous êtes certainement au courant de la procédure d'impeachment, c'est-à-dire de destitution engagée contre le président locataire de la Maison Blanche, Donald Trump. Aux États-Unis, pays de démocratie aussi. Eh bien, c'est ce que nous allons faire bientôt en Centrafrique, car il est question que nous, parlementaires, nous prenons nos responsabilités exactement comme les parlementaires américains du Congrès américain sont en train de le faire avec Donald Trump. Voilà l'annonce que je vais faire ce soir. Nous sommes en démocratie. Eh bien, il faut que la démocratie puisse s'exercer. Il est question de réunir une quarantaine de signatures pour la mise en accusation du chef de l'État et sa traduction devant la Haute Cour de justice. Eh bien, c'est la démocratie. Donc, j'ai aujourd'hui l'honneur et le grand plaisir de faire cette annonce à travers votre live. Merci, monsieur le secrétaire général. A-ita centrafricain, tënë ti kodro ti mo laa. Tongana aye so si mo hinga ni nzoni ape, mo yeke ma à travers alive so e yeke sara tongaso. Bon, tene so mbi na ala e yeke sara live lakue, e na ala e yeke pika patara lakue na milieu ti e, mbi na ala e yeke tene tënë lakue, e na ala e habitué na live so e yeke sara lakue. Maintenant laso si e yeda titene e invité monsieur Bertin Beya so lo yeke secrétaire général ti KNK. E invité monsieur Bertin Beya so lo yeke député wala watokua ti Bada Halezo, so lo représenter Centrafrique quand même na ya ti akota institution. Lo hinga quand même nyen laa iri tene Centrafrique. Ni laa laso lo yeke pasula na e na mo ambeni ye na ndö ti ye so ayeke passé na kodro ti e, na ndö ti aporoso so ayeke passé na kodro ti e, na ndö ti atënë ti insécurité, na ndö ti atënë ti division, na ndö ti aye nde nde so ayeke passé na kodro ti e. Ni laa si mbi yeke na mbeni hunda ti hunda, parce que mbeni laa tongana mbi suivre intervention ti monsieur Dimbele so lani lo yeke na ya ti KNK, parce que mbi hinga monsieur Dimbele, mbi lango na Boy-Rabe. Dimbele lo yeke zo so lango na tere da ti e na Boy-Rabe. Mbi hinga lo na niveau ti pauvreté ti monsieur Dimbele avant que lo gue na KNK. Mais na mbeni milieu Dimbele asara commentaire na ndö ti gbia François Bozizé, na lo tene tënë na ndö ti KNK que KNK agouverner na lege ni ape. Que KNK ayeke kama poroso ti awanzi. Que KNK ayeke tongaso abaa tongana lo bi discrédit na ndö ti KNK. Ni laa mbi ye ti hunda ala, temps so si ala yeke na action, temps so si ala yeke na pouvoir, temps so KNK ayeke na pouvoir, confiance so KNK aplacé na monsieur Dimbele, rapport ni ayeke tongana nyen? Nyen laa ala ye ti tene à peu près na acentrafricain na ndö ti point ti intervention ti monsieur Dimbele so? Bref, si ala yeke na mbeni nduru tënë ti tene atene, parce que mbi ma monsieur Fidèle Ngouandjika. Monsieur Fidèle Ngouandjika aussi na temps so lani lo yeke ministre ti Poste et Télécommunication. Ambeni ye apassé na ya ti ministère ti Poste et Télécommunication so ayeke purement politique, et comme lo yeke lani na ya ti bateau ensemble na ngbere gbia ti kodro, lege titene azi yanga atene tënë na ndö ti monsieur Fidèle Ngouandjika ayeke daa ape. Et mais Fidèle Ngouandjika aussi lo yeke sara live. Lo yeke tene tënë ti incompétence notoire. Lo yeke tene tënë ti nzi ti détournement. Lo yeke tene ambeni atënë so afa que na temps so si gbia Bozizé ayeke na pouvoir, lo yeke tapa nde kue. Ça veut dire que lo yeke droit tongana aiguille. Ni laa si mbi ye titene ala bi na mê ti acentrafricain kete, collaboration ni ayeke tongana nyen? Ou c'est parce que azo ni aquitté laso na ya ti KNK, ala gue na ya ti MCU, si ala ye titene ala bi bâton na ya ti roue ti KNK, si ala yeke tene atënë tongaso na ya ti KNK titene abi nene ti KNK na sese? Ayeke hundango ndo so mbi yeke na ye ti hunda na ala na peko fade e yeke tourner na mbeni page nde. Tënë ayeke na ala wakwasi ti parti. Mais mo hinga, des fois ambeni ahunda tongaso ayeke na mbi ayeke un peu gênant. Ngbanga ti on rabaisse le niveau du débat, malheureusement. Mais comme il faut acentrafricain ahinga ambeni atënë. Mo baa mbeni nyama na kodro ti mbi atene ayeke suru ka ya ti lo na devant ti azo pepe. Ngbanga ti saleté ayeke na ya ti lo mingi. Asuru ya ti lo ni so sioni aye ayeke daa mingi. Donc, mais comme ayeke démocratie, faut quand même mbi fa mbele ti mbi tënë oko use. Ala su use modéré ti ala ge so, mbi pense tongana ita ti e so ayeke acentrafricain ahinga ala nzoni, ahinga atene non, ala so apeut tene tënë oko pepe contre ngbere gbia François Bozizé. Tongana lo so modéré ti lo kozo so, mais lani lo sara kanga na ndo so. Lo sara kanga. Gi gango so si Seleka aga laa si lo sigi na da ti kanga so. Mais tënë ti lo, dossier ti lo angba quelque part. Ayeke na justice. Amagistrat centrafricain ayeke na ni na tete ti ala pendere mingi. Ye so si lo sara na ya ti lango so ayeke nyen? Ayeke so si e peut ti accepter ni pepe. Ayeke so si e hinga e tene lo yeke espion ti Touadéra na ya ti parti ti KNK. Si e ke ni. Ma ti lo londo na li ti lo. So lo na Touadéra si ama tere atene ni yeke gue na peko ti Bozizé. Si mbi iri président Bozizé mbi tene me asara tongana nyen si Dimbela atene e gue na peko ti mo kâ na Kampala so? Lo tene me non. Zo ti nzi so, mbi tene lo ga ge, mbi tene lo ga ape. Baa, gbungo nda ti lo laa, et comme lo sara ye ni mingi, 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 mingi. Et na ti so lo sara so mo baa, lo mu zo tongana Zama, zo ala hinga Zama ape zo wa? Lo mu Abakar Piko, zo ala hinga Abakar Piko ape zo wa? Azo ala yeke sara ni émission aussi ayeke tene tënë ti zo nga zo. Ando lani so atene Bozizé so ayeke zo wa? Gi Abakar Piko so ape. Gi aZama so ape. Non. Vrai militant ti KNK so ayeke azo ti Kamene laa. E pusu ala na peko, laso ala yeke gi kobe ti te. Nzara agbu ala. Me tongana nzara ni ague, ala gue ate kobe ni, yamba ma, ala za na e KNK, ala za e kpo. Donc tënë so ala tene so, mbi baa ti mbi tene, c'est un non-événement. Ayeke couper les sommets ti ye oko pepe. D'ailleurs, depuis so ala hon so, nous continuons à mettre en place le parti de manière correcte. Et les choses marchent normalement. Donc mbi pense mbi tene laso débat ti e tene, e aborder ambeni asujet so ayeke important. Tënë ti kodro, tënë ti parti ti KNK. Et mo militant ti KNK, londo, mo sara kua ti parti avec zèle militant. Mo so mo baa que il y a de la prairie grasse ailleurs. Aujourd'hui, c'est le MCU. Mo gue kâ mo gue mo te pere. Parce que pere ni ayeke pendere. Mais ange, ma ni kekereke, agbu ande go ti mo awe, mo kiri encore na mbage ti e ge pepe. So déjà, e hinga ala oko na oko awe so, nous allons justement les tenir à l'œil. Ma titene kekereke, yanga ti ala changer ape. Bref, laso mbi ye titene mingi, e tene tënë ti kodro ti e Centrafrique, e tene tënë ti parti ti e tongaso mo hunda afa na mbi ge. Comment kua ti e ayeke marcher na ngoi so, e be ti mbi anzere mingi, si mbi lancer encore appel ti cohésion, ti unité, ti amour, ti tolérance na popo ti e KNK. Car tongana e yeke tolérant entre e, e ye tere entre e, e yeke yanda acentrafricain kue. Sans considération d'ethnie, sans considération de parti politique, ni de religion, ni d'appartenance à quoi que ce soit. Donc, message ti mbi mingi na lakui so ayeke basé na ndö ti atënë, aparinsipe so, principe ti amour, principe ti paix, principe ti travail. Ma ti mo baa aussi, so ayeke philosophie ti KNK laa. E tene kua na kua. Le travail, rien que le travail. Car c'est le travail qui libère l'homme. C'est le travail qui permet de relever un pays qui est le nôtre, qui est exactement comme le nôtre aujourd'hui, qui est tombé totalement bas par rapport aux autres qu'on avait déjà largement dépassés auparavant. Mais ce sont nos comportements, nos manières de faire, justement, qui ont ramené ce pays dans le gouffre aujourd'hui. Et aujourd'hui, notre mission au KNK, notre ambition au KNK, c'est effectivement de dire, cherchons à relever le pays avec un leadership qui a déjà donné ses preuves dans le pays. Voilà. Mo baa mbi fa na mo gi mbeni kete tapande. Na moment so si Bozizé so lo sigi na système ti bancarisation des recettes de l'État, l'État a retrouvé son autorité. Ayeke payer nginza ti azo tous les 25 du mois. Le fonctionnaire a retrouvé sa dignité. Lani so ando so mo baa, na temps ti ambeni arégime so ahon so, wala ti Kolingba, wala ti Patassé, arriéré ague ngbi asi na oke, plus de 30 mois d'arriéré. Titene mo lango na ya ni ma ti yanga tene mo peut ti payer ni ape. Mais Bozizé aga so, futango nginza ti afonctionnaire, un SIM, deux SIM, parfois trois SIM. Ala wara ni. Zo ala yeke bere so zo wa. Ayeke ma ti bancarisation. Et na tango so si lo ga tene lo quitter kodro so si Seleka alinda awe. Ambeni azo ye tere ti lo. C'est là qu'on voit ce que c'est qu'un chef. Ala hunda ala tene mais e gue na banque centrale. E gue vider nginza so ayeke na banque centrale so ma. E gue na trésor. Nginza so ayeke ka so e gue vider ni ma. Parce que ambeni aprésident ti Afrique asara tongaso. Mo baa zo tongana Hissène Habré. Tongana lo baa si Idriss Déby aga ti linda ti mu N'Djamena, il a vidé tout l'argent du Tchad qui était au trésor public. Il est parti avec toute cette manne de milliards de CFA na mba ti Sénégal. Ce que Bozizé a refusé de faire. Ambeni azo ahunda atene, mais puisque Seleka ayeke avancé, mais président Bozizé, mu yanga e gue fâ pont ti PK 26, e fâ pont ti PK 10. Titene e empêcher progression ti ala. Lo tene mais e fâ pont ni, e yeke ande pont ni ande gbanda lawa. Ala ye pouvoir, mbi za na pouvoir ni mbi hon ye ti mbi ma. Ka ala tene lo yeke wali. Bon, wali ni ahon ti lo awe. Ka akoli ni so ayeke aSeleka so ala ga fa na e na mo centrafricain. Gbu li ti mo centrafricain. Ma ti mo tene wali, wali. Mais attention, hein. Wali ayeke buba ye ape. Wali ayeke ngangu ye mingi. Donc wali ni lo kpe ti lo hon awe. Ma ti atene lo yeke général Doperet. Lo hon ti lo awe. Mais amba ti akoli ni aga sara ti vrai ti koli na e. Parce que e yeke toto. E yeke toto. Mais e toto nyen? Ma ti ye so laa mbi e veni hunda so laa. Voilà. Donc Centrafricain, gbu li ti mo na ye so mo kue mo yeke sara. Parce que mo kue aussi mo yeke responsable ti ye so ayeke si na mo. Asi na kodro ti e laso. Si laso e yeke toto partout na ngu ti le ti e. Il faut e hunda pardon na Nzapa. E sara réconciliation, réconciliation véritable. Réconciliation ti hypocrisie pepe. Ti tene